Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yang saya hormati para alim ulama, para ustaz dan ustazah, dan tuan imam kita, pak imam kita Haji Lutfi. Yang saya hormati tim KMTV Haji Adnan, dan saya hormati semua pengurus masjid Jabal Rahmah, dan yang saya hormati muslimin dan muslimat, bapa, ibu-ibu yang mungkin saya tak sebut satu persatu namanya. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi hamba-hamba Allah yang istiqamah di atas jalan Allah hingga ke akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi ini Allah masih berikan kita kesihatan dan juga masih diberi peluang untuk hidup oleh Allah. Kerana ada segelintir atau sebahagian manusia hari ini, tadi malamnya masih hidup, masih bisa ketawa, tapi paginya sudah tiada. Alhamdulillah, kita masih diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kita kehidupan bukan sia-sia, tapi ada tujuannya. Apa tujuannya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin, tidak aku ciptakan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Walhamdulillah, kita sudah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu solat fardu subuh berjemaah. Mudah-mudahan solat subuh kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mudah-mudahan dengan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah berikan rahmat dan maghfirahnya kepada kita semua. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, InsyaAllah di pagi ini kita akan membincangkan suatu tema. Sebenarnya disebut apa? Tematik ya. Tapi tema kita insyaAllah pada pagi ini iaitu anakku bukan anakku. Macam mana bunyi itu? Anakku bukan anakku. Macam sinetron aja ya. Ayat ini kita akan membincangkan firman Allah Subhanahu wa taala tentang anakku bukan anakku. Biasanya kita selalu dengar anakku bukan anakku adalah dalam sinetron. Ternyata sinetron ini terinspirasi daripada ayat Allah ternyata. Anakku bukan anakku. Allah Subhanahu wa taala berfirman, cuba kita lihat di dalam surah Al-Ahzab. Kalau kita mau lihat dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-37. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-37, halaman 423. Halaman 423. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz taqulu lilladzi an'ama Allahu 'alaihi wa an'amta 'alaihi amsik 'alaika zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula." Jemaah dikasihi oleh Allah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idz taqulu lilladzi an'ama Allahu 'alaihi, dan ketika engkau hai Muhammad berkata kepada orang yang Allah beri nikmat kepadanya dan
engkau pun beri nikmat kepadanya. Maksudnya apa? Allah beri nikmat kepadanya dan engkau pun bagi nikmat kepadanya. Amsik 'alaika zaujaka wattaqillah. Pertahankan istrimu. Jaga istrimu, takutlah pada Allah. Wa tukhfi fi nafsik. Sementara engkau menyembunyikan sesuatu dalam dirimu. Wallahu mubdih, dan itu akan dinyatakan oleh Allah. Kenapa engkau sembunyikan? Wa takhshan nas. Sebab engkau takut kepada manusia. Wallahu ahaqqu an takhshah. Sementara Allah yang lebih berhak engkau takuti. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Maka tatkala Zaid telah menceraikan istrinya dan habis masa iddahnya, istrinya telah habis masa iddahnya, maka zawwajnakaha, kami nikahkan engkau hai Muhammad dengan bekas istri anak angkatmu. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idza qadaw minhunna watara. Agar tidak ada rasa keberatan bagi kaum muslimin, kaum mukminin di masa yang akan datang menikahi bekas istri anak angkatnya. Wa kana amrullahi maf'ula. Dan perkara ini pasti akan terwujud. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini bercerita tentang apa? Bercerita tentang tabanni. Tahu tabanni? Pernah dengar tabanni? Mungkin yang biasa dengar alhamdulillah, yang jarang dengar mungkin ini first time, kali pertama. Tabanni bahasa kitanya adalah adopsi anak. Adopsi anak. Perkara ini banyak dipandang remeh oleh segelintir sebahagian kaum muslimin. Padahal masalah adopsi ini adalah masalah yang berat kerana boleh merosak nasab manusia. Boleh merosak nasab manusia. Jadi dalam Islam, masalah tabanni ini dibincangkan oleh Allah, disebut oleh Allah dalam Al-Quran, disebut oleh Nabi SAW dalam hadis-hadisnya. Dan praktik tabanni, iaitu adopsi anak, sudah pernah terjadi di zaman Nabi Muhammad SAW sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Jadi oleh orang Quraisy, tabanni ini biasa. Jadi jemaah, di antara nikmat dari Allah Subhanahu wa taala ketika Allah berikan kita rezeki seorang anak, betul tak? Anak ni adalah rezeki. Namun tak semua Allah berikan rezeki anak ni. Allah beri kita ujian lain-lain. Ada orang yang Allah beri ujian susah dapat jodoh. Betul? Susah dapat jodoh. Bukan dikata tak handsome, ganteng. Bukan dikatakan tak beautiful, tak cantik, cantik. Tapi susah dapat jodoh. Ada juga orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah dapat jodoh tapi susah punya anak. Dah menikah sampai 15 tahun tapi belum punya anak. Ada juga yang Allah Subhanahu wa taala uji, dia punya anak tapi anaknya lemah. Ada yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dia nak anak lelaki je, tapi ternyata semuanya anak perempuan. Ada yang diuji, dia nak anak perempuan, semua anak lelaki. Macam-macam ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu ujiannya ketika susah punya anak. Ketika orang tak punya anak, maka ada segelintir kaum muslimin yang mengambil anak orang lain atau yang dikenal dengan adopsi anak. Adopsi anak di zaman Nabi Muhammad SAW dah biasa, dah menjadi urf, dah biasa. Boleh jadi dia adopsi anak kerana apa? Kerana tak punya anak. Yang kedua, boleh jadi dia adopsi anak kerana tertarik dengan anak orang lain. Dia dah ada anak, tapi tertarik dengan anak orang lain. Boleh faham? Yang ketiga, boleh jadi dia adopsi anak. Dia sebenarnya tak tertarik dengan anak orang lain, cuma kerana kasihan, orang ni susah, akhirnya diadopsi anaknya, anak orang tersebut. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, cuma masalahnya adopsi anak di zaman Nabi Muhammad SAW ini banyak keliru, banyak keluar menyimpang daripada syariat Islam. Apa contohnya? Di zaman Nabi Muhammad SAW,
ketika seseorang mengambil anak angkat, mengadopsi anak, maka serta-merta dia buat apa? Anaknya tersebut namanya dibin dan bintikan kepada ayah angkatnya. Boleh faham? Boleh faham ya? Kalau di zaman Nabi ini sebelum Nabi Muhammad SAW diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Sebelum Nabi SAW diangkat menjadi Nabi dan Rasul, di zaman Nabi SAW, orang kalau mengambil anak angkat, maka namanya itu dibin dan bintikan. Bin atau bintikan kepada ayah angkatnya. Jadi bin dan binti ayah kandungnya dimansuhkan, dipadamkan. Itu yang satu. Yang kedua, status anak angkat di zaman Nabi Muhammad SAW, sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul, statusnya sama dengan anak kandung sendiri. Maksudnya boleh mewarisi dan diwarisi. Boleh saling mewarisi. Kalau seandainya ayah angkatnya ni kaya, lepas tu kalau dia meninggal, anak angkatnya dapat bahagian harta pusaka, harta warisan. Boleh faham? Sebaliknya, kalau seandainya anak angkat tu kaya, meninggal, maka bapa angkatnya mendapat harta pusaka. Dan ini di zaman Nabi Muhammad SAW, sebelum Nabi menjadi Nabi dan Rasul. Yang ketiga, dah dua tadi kan? Yang ketiga, kalau anak angkatnya menikah, maka kalau menantu jadinya kan? Betul, menantu bahasa kita. Anak angkatnya menikah, maka menantu itu mahram bagi bapa angkatnya. Faham ni? Berat sangat ya? Ni ayah angkat, ni anak angkat. Contoh, ni botol. Ni botol, bukan bapa angkat maksudnya. Ni botol. Sorry. Ni bukan apa namanya? Bukan promosi. Ni bapa angkat, anak angkat. Okey? Kalau anak angkat ni menikah, ini hubungan dengan isterinya apa? Menantu kan, menantu angkat kan. Di zaman Nabi Muhammad SAW, menantu angkat tu sama dengan menantu kandung. Tak boleh dinikahi. Kalau dinikahi, aib, berdosa di zaman itu. Tapi semua itu ketika datang syariat Nabi Muhammad SAW, dibantah habis. Dibantah dalam ayat-ayat Al-Quran, dan semuanya kebanyakan dalam surah Al-Ahzab. Okey? Ketika apa bantahannya? Bantahannya, ketika seseorang mengambil anak angkat, lepas tu dibin atau bintikan kepada ayah angkatnya. Di zaman dulu boleh, tapi akhirnya di zaman Nabi Muhammad dilarang. Dan ini sebenarnya pernah juga dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi punya anak angkat. Namanya siapa? Zaid bin Harithah. Anak angkat Nabi ni sebenarnya daripada hamba, abdun, budak bahasa kita. Di Malaysia budak ni anak-anak. Jadi kalau jemaah pergi ke sana, jadi kalau katakan siapa dia? Itu budak sana tu. Kita dah sampai sini jadi budak. Bukan, budak tu adalah anak maksudnya. Jadi hamba atau budak bahasa sini. Kalau seandainya Nabi SAW dia dulu punya hamba, punya abdun, punya budak. Ketika Nabi SAW punya budak, budaknya dimerdekakan oleh Nabi SAW dan Nabi ambil ia sebagai anak angkat. Sebenarnya Zaid bin Harithah bukanlah budak asalnya, bukanlah hamba, asalnya bukan hamba. Dia adalah orang yang merdeka. Dia orang yang merdeka. Ada beberapa riwayat yang menyebutkan, yang pertama kampung dia diserang oleh satu kaum dan akhirnya dirampas mereka ni semua, termasuk ibunya sekali, dan dijadikan hamba. Boleh faham hamba kan? Lepas tu dijual. Jadikan hamba, dijual. Ada juga yang
riwayat yang lain mengatakan bahawa ketika itu Harithah, bapaknya Zaid, bukan ada di kampung. Dia pergi merantau. Zaman dulu kan tak ada WhatsApp kan? Zaman dulu tak ada WhatsApp. Zaman dulu tak ada Facebook. Di mana status suami aku kata. Jadi dibawalah Zaid ni pergi mencari bapaknya. Sampai di tengah jalan dia terkepung dalam satu perperangan dan jadilah dia menjadi hamba. Ini dua riwayat yang berbeza, tapi yang jelas dulunya dia merdeka tapi jadi hamba. Allah Taala alam mana yang betul. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu ketika dijadi hamba lalu dibeli oleh kemenakan, bahasa kita kemenakan, Khadijah binti Khuwailid, dan dihadiahkan kepada Khadijah, dan Khadijah hadiahkan kepada suaminya iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So cerita bahawa Nabi sangat menyayangi Zaid bin Harithah. Dia dimerdekakan. Selepas dimerdekakan dia bukan menjadi hamba lagi tapi dijadikan sebagai anak angkat. Saking sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Zaid bin Harithah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumumkan Zaid bin Harithah di hadapan orang ramai. Ketika itu dikatakan hadza Zaid bin Muhammad. Hadza Zaid bin Muhammad. Ini Zaid bin Muhammad. Dan orang sudah memanggil Zaid bin Muhammad, bukan lagi memanggil Zaid bin Harithah. Dan itu terjadi beberapa tahun. Sampai turun firman Allah dalam surah Al-Ahzab. Cuba lihat dalam surah Al-Ahzab satu halaman pertama. Maka Allah katakan ud'uuhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Panggil mereka, iaitu panggil anak-anak angkatmu dengan nama ayah kandungnya sendiri. Bin dan bintikan dengan nama ayah kandungnya sendiri. Jangan ditukar. Serta-merta Nabi SAW tukar kembali daripada Zaid bin Muhammad kembali menjadi Zaid bin Harithah. Lalu Nabi SAW bersabda, man idda'a ila ghairi abihi fahuwa ya'lam annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haram. Barang siapa yang menasabkan namanya kepada nama selain ayah kandungnya, sementara fahuwa ya'lam, sementara dia tahu kalau itu bukan ayah kandungnya, fal jannatu alaihi haram, surga diharamkan untuknya. Hadis ini boleh kita lihat dalam kitab Riyadhus Shalihin. Hadis ini hadis sahih. Kalau surga diharamkan, maksudnya di mana tempat itu? Di neraka. Sebab di hari kiamat cuma dua ya tempat, kalau tak surga, neraka. Jadi kalau diharamkan surga, maksudnya tempatnya di neraka. Apabila menasabkan selain ayah kandungnya. Apa contoh? Contoh, ni maaf kalau ada nama yang sama. Contoh namanya Putri. Putri bin Mas'ud. Maaf binti Mas'ud. Putri binti Mas'ud. Boleh faham? Lepas tu putri ini diangkat oleh si Ahmad, ditukar menjadi Putri binti Ahmad. Boleh? Tak boleh. Haram hukumnya. Jika putri tak tahu, dia tak berdosa. Tapi Ahmad yang sengaja menukar, berdosa, haram masuk surga kalau tak bertaubat sebelum mati. Bahaya ni jemaah. Kerana menasabkan anak, nasab anak ni kepada bin dan binti, itu adalah hak ayah kandung. Walaupun Nabi SAW pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, ya Rasulullah, siapakah orang yang aku kena berbuat baik, berbakti kepadanya? Nabi jawab apa? Ummuk, ibumu. Lepas tu, thumma man ya Rasulullah? Ummuk, ibumu. Sampai 3 kali ummuk juga, lalu Nabi katakan apa? Abuk, bapakmu. Kalau kita lihat dalam hadis ni, seakan-akan seorang bapak diketepikan, seorang ibu diutamakan, betul tak? Tapi pada masa yang lain, ternyata ada hak-hak ayah yang tak boleh diwakil, tak boleh diambil oleh seorang ibu. Salah satunya apa? Bin dan bintikan. Bin dan bintikan tak boleh dibin dan bintikan kepada ibunya, kecuali anak tu tak punya ayah. Seperti Nabi Isa alaihissalam, Isa bin Maryam, kerana tak punya ayah. Tapi kalau punya ayah, tak boleh dibin atau bintikan kepada selain ayah kandungnya. Walaupun ayahnya kafir.
Walaupun ayahnya non-Muslim, itu hak seorang ayah kandung. Apa contoh? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab. Khattab Islam? Khattab bukan Islam. Jangan pula ditukar Umar bin Abdullah. Umar bin Khattab tetap Umar bin Khattab. Tak pernah pula dalam sejarah khalifah kedua dalam Islam adalah Umar bin Abdullah. Pernah dengar? Tak pernah. Tetap Umar bin Khattab. Walaupun Khattab bukan Islam. Ali bin Abi Talib. Abu Talib. Itu paman Nabi kan? Islam dia? Tak. Abu Talib meninggal masih dalam keadaan tak beriman. Bukan Islam. Tapi tak pernah pula dalam hadis kita dengar, ya Ali ta'al ghair ismak. Hai Ali, mari tukar namamu, jangan Ali bin Abi Talib lagi, Ali bin Abdullah. Pernah dengar macam tu? Tetap Ali bin Abi Talib dari dulu sampai hari ini Ali bin Abi Talib. Banyak lagi sahabat-sahabat dulu yang dulunya bapaknya orang-orang masih non-Muslim. Bahkan bapaknya masih membenci Nabi SAW sampai mati. Tetap tak ditukar namanya bin dan binti. Ini hari ini orang baru masuk Islam, lepas itu ditukar nama bapaknya bin dan binti yang lain. Apa hak dia? Tak ada hak ni jemaah. Tak ada hak. Jemaah dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat apa hak seorang ayah? Menikahi anak gadisnya, anak perempuannya, betul? Boleh diwakilkan oleh ibu? Tak, itu hak ayah. Lihat. Jadi sebenarnya dalam Islam, ayah dan ibu itu statusnya sama. Mempunyai hak yang lain-lain. Ibaratnya kalau nilainya seorang nilainya sama-sama 80. Ada 10 soalan, ujian 10. 10, jadi ternyata 1, 2, 3, 4, 5, 6 soalannya 10. Ternyata yang nilai yang dia dapat 80. Dia 100 patutnya dapat 80. Si perempuan ini pun juga dapat 80. Cuma kalau kita lihat si fulan betul 1, 2, 3 sampai 8 betul, tapi 9 dan 10 salah. Adapun yang si perempuan ini 1 dengan 2 salah, tapi 3 sampai 10 betul. Tapi hujungnya sama-sama 80. Boleh faham tak ni? Itulah sebenarnya dalam Islam. Ibu dan ayah sama punya hak masing-masing. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun hari ini ada segelintir atau sebahagian kaum muslimin yang sengaja merosak nasab. Bukan hanya tukar bin dan binti, bahkan dia sengaja tak perkenalkan anak angkatnya dengan mak kandungnya sendiri. Dipisahkan habis. Betul tak? Kononnya takut anak itu diambil balik oleh mak kandungnya. Takut diambil balik oleh mak kandungnya, ditutup rapat-rapat, akhirnya apa? Dia tak diperkenalkan dengan mak kandungnya. Jemaah dikasihi oleh Allah, sampai kapan perkara ini berlaku jemaah? Sampai kapan kita sihat? Kita ni bukan kekal pun. Ada masanya kita akan tua dan akan sakit dan mati. Kalau seandainya kita sebagai bapa angkat atau ibu angkat, lepas tu kita mati. Sementara anak kita tak kenal siapa ibu kandungnya. Suatu hari nanti, di future-nya masih akan datang, siapa yang tahu? Ternyata ibu kandungnya tersebut, dia punya anak lagi. Dia punya anak lagi, kita tak tahu kan? Dan ternyata kenal dengan anak ni. Suka sama suka menikah. Akhirnya menikah sedarah. Haram ke tak haram ni? Haram. Siapa yang merosak? Orang tua. Ini menjadi dosa jariah. Jangan pandang remeh bab ni. Walaupun yang buat seorang ustaz, walaupun yang buat seorang LC, master, PhD, walaupun yang buat orang pengajian, syekh sekalipun, kalau buat seperti ini haram jemaah. Haram. Kerana merosak nasab. Perkara ini sebenarnya banyak di sini dan juga di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur ada satu drama, di Malaysia ada satu drama, seorang menikah dengan anak kandungnya sendiri. Seorang menikah dengan anak kandungnya sendiri. Dan drama ini diinspirasi daripada kisah nyata.
seorang seorang menikah dengan anak kandungnya sendiri. Sebab apa? Ketika bercerai, si ibu tak bagi tahu kalau dia tengah mengandung. Benci sangat dengan suaminya, aku takkan bagi tahu anakku bapaknya masih hidup. Ketika anaknya tanya, mana bapak? Bapak dah lama mati. Anak mana tahu? Ternyata anaknya pergi ke KL, pergi kerja. Ternyata dia suka dengan seorang datuk, dengan seorang om-om. Itulah. Seorang om-om, yang om ni pun caring. Karena ikatan batin. Kenapa anak ni merasa dekat kali dengannya? Dia tak tahu kalau itu anaknya. Ternyata nikah. Selepas nikah punya anak. Punya anak satu. Dibawa balik kampung. Jumpa mak bapak. Waktu jumpa mak bapak terkejut. Ini siapa ni? Ini bekas isteri aku. Lepas tu, adakah engkau menikah selepas kita bercerai? Tak. Siapa yang dengan siapa? Itu bukan apa namanya? Bukan anak orang lain, tapi itu anak engkau sendiri. Akhirnya menyesal, nasi dah jadi bubur. Serta-merta harus diceraikan. Nak ceraikan, itu isteri kita dah sayang, itu dah anak kita. Jadi macam mana statusnya? Itu anak dan juga statusnya cucu. Siapa yang punya kerja? Ibu bapa. Bahaya kan? Jangan main-main masalah bab tabani, adopsi anak. Perlu berhati-hati, perlu punya ilmu. Jangan hanya kerana nafsu. Nah. Lalu seorang ini sudah dibin dan bintikan. Kedua, orang zaman dulu kalau dia punya anak, disamakan anaknya seperti anak kandung sendiri. Lalu dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum, dzalikum qaulukum bi afwahikum." Dalam surah Al-Ahzab, lihat dalam satu halaman pertama tu, Allah tidak menjadikan anak angkatmu itu sama seperti anak kandung. Tidak, itu hanya ucapan kamu saja. Tetap mereka itu berbeza. Seterusnya juga jemaah, zaman dulu kalau seandainya menantu daripada anak angkat tersebut, itu haram dinikahi zaman dulu. Tapi di zaman Nabi Muhammad SAW, itu dihalalkan. Untuk membezakan antara menantu kandung dengan menantu angkat. Boleh faham? Dan ini disebutkan oleh Allah dalam surah An-Nisa ayat 24. Di akhir juzuk keempat, Allah katakan, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Ayat tu di antaranya, lihatlah, wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Cuba lihat ayat tu. Kalau yang bagi hafal, alhamdulillah. Kalau yang tak hafal, usaha. Kalau tak menghafal, innalillah. Jadi jemaah, ada ayat yang ke-24 surah An-Nisa. Di situ ayatnya panjang. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum, diharamkan kepadamu, maknanya haram menikahi. Siapa mahram kamu? Ibumu, anak kandungmu, terus. Nanti salah satunya situ tertulis, wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Perhatikanlah. Halail iaitu menantu. Abnaikum, menantu anak kamu. Tapi di situ bukan menantu anak sembarangan. Di situ dituliskan alladzina min aslabikum, anak daripada sulbi kamu, iaitu anak kandung. Selain anak kandung bukan mahram. Selain anak kandung kamu, termasuk juga anak angkat. Anak angkat bukan mahram, begitu juga dengan anak angkat bukan mahram, begitu juga dengan menantu angkat maksudnya. Bukan mahram. Jadi kalau mau mengambil anak angkat, jemaah dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ada tips. Pertama, ambil kemenakan. Ambil kemenakan. Anak saudara, kata orang Malaysia, anak saudara. Anak angkat. Anak saudara ni maksudnya kemenakan bahasa kita. Macam mana? Kalau seandainya diambil dari pihak isteri, cari yang lelaki. Sebab apa? Kalau lelaki dengan isteri kita itu mahram. Kalau bahasa kita bibi. Bibi mahram. Kalau dengan kita sebagai suami, yes okey, lelaki dengan lelaki, takkan jeruk makan jeruk pula. Kan? Okey, cuma ada problem kedua.
Problem kedua, kalau qadarullah selepas punya anak angkat, ternyata Allah rezekikan anak kandung. Anak kandung kita bukan mahram dengan anak angkat ujungnya. Boleh faham tak ni? Itu jadi masalah dia. Kalau dari pihak suami, ambil yang perempuan. Sebab kalau perempuan dengan kita sebagai pamannya mahram. Itu kalau dari pihak suami. Tapi dengan isteri kita, perempuan dengan perempuan. Selamat. Kalau mau mengadopsi anak. Ataupun kalau mengadopsi anak, pastikan boleh, isteri kita boleh menyusui. Itu baru selamat. Tapi biasanya susu itu akan keluar apabila seorang ibu mengandung dan melahirkan anak, maka air susu itu akan keluar rezeki untuk anak. Kalau tak, apa terjadi jemaah? Sekarang ni canggih ternyata. Ada ubat doktor kata ada satu injection, satu suntikan, dia boleh merangsang air susu. Tapi ini boleh dibuat untuk perempuan, yang jangan dibuat oleh lelaki. Jangan dibuat oleh lelaki. Jadi jemaah, kata doktor, tapi itu pun lihat dulu status kesihatan seorang ibu. Bukan semuanya cocok. Jadi masalah ini sangat komplikasi. Kalau masalah mengadopsi anak, komplikasi kali. Kalau tak, jemaah, kalau tak, terpaksalah mengadopsi anak secara sosial. Maksudnya apa? Ada anak-anak yang berbakat, tapi dia dalam keadaan kurang mampu atau dhaif, kita ambil menurut sosial, maknanya semua kesejahteraannya, pendidikannya kita selamatkan, kita jaga, tapi dia tetap dengan emak dan bapa kandungnya. Itu boleh. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, masalah bab anak angkat adalah masalah yang perlu diambil tahu oleh kaum muslimin. Dan ayat ini sebenarnya berkaitan, sambungan dari tadi. Wa idz taqulu lil ladzi an'ama Allahu 'alaihi wa an'amta 'alaihi. Dan ketika kamu berkata, hai Muhammad, kepada orang yang Allah beri nikmat kepadanya, dan engkau pun beri nikmat kepadanya. Maksudnya apa? Allah beri nikmat kepadanya, kepada Zaid bin Harithah, Allah beri nikmat Islam. Dan engkau bagi nikmat kepadanya, iaitu kebebasan. Selepas bebas, diangkat menjadi anak angkat. Kan nikmat tu. Kamu katakan apa? Amsik alaika zaujak. Tahan istrimu, jaga istrimu. Sebab ketika itu terjadi pergaduhan antara suami dan isteri. Antara siapa Zaid dengan istrinya. Antara Zaid dengan istrinya, pergaduhan. Sebab Zaid ni bekas hamba, sementara istrinya adalah keturunan merdeka. Lama-kelamaan tak ngam, maksudnya tak cocok, akhirnya sekali, dua kali, tiga kali boleh tahan, akhirnya minta cerai. Masa minta cerai, dikadukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan, amsik alaika zaujak. Tahan istrimu. Lihat, beginilah cara sebagai bapa atau ibu mertua. Ini diajarkan oleh Nabi sallam. Amsik alaika zaujak, tahan istrimu, jaga istrimu, wattaqillah, takutlah pada Allah. Ini sekarang ada juga segelintir atau sebahagian ibu bapa yang sengaja berusaha menceraikan hubungan anaknya. Anaknya dah menikah, anaknya dah punya anak, dah punya cucu lah, tak ada masalah apapun. Cuma kerana sakit hati yang terpendam bertahun-tahun, dia berusaha memisahkan anaknya dengan menantunya. Ini bukan bapa yang baik, ini bukan ibu yang baik, ini ibu bapa syaitan ni. Kecuali suaminya ada suami yang jahat, kecuali menantunya menantu yang jahat, menantu yang tak solat, mendedahkan aurat, bermaksiat. Itu lain cerita. Kalau seandainya menantunya ini menantu yang baik secara zahir, ini anaknya anak yang baik, kenapa kena dipisahkan? Apa masalahnya jemaah? Ini biasanya masalah kerana hasad dan dengki. Okey?
Wa tukhfi fi nafsik, dan kamu menyembunyikan sesuatu dalam dirimu. Menyembunyikan sesuatu dalam dirimu. Maksudnya apa? Sebenarnya Nabi ingin melakukan sesuatu tapi disembunyikan. Wallahu mubdi, dan Allah akan nampakkan. Wa takshan nas, sebab apa Nabi SAW sembunyikan? Sebab takut manusia. Wallahu ahaqqu an taksha, dan Allah yang lebih berhak engkau takuti. Sebab kan zaman dulu saya katakan tadi, aib kalau menikah dengan bekas isteri anak angkat, aib. Nabi nak buat, tapi takut apa kata dunia, apa kata orang. Nabi bimbang dengan perkataan orang. Lalu Allah katakan, wallahu ahaqqu an takhsha, Allah yang lebih berhak engkau takuti. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Tatkala akhirnya hubungan antara Zaid dengan istrinya tak boleh dipertahankan, akhirnya bercerai, sampai istrinya pun habis masa iddahnya. Zawwajnakaha, kami nikahkan engkau hai Muhammad dengan bekas istri anak angkatmu. Supaya apa? Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idza qadaw minhunna watara. Supaya di masa yang akan datang tidak ada keberatan bagi orang mukmin untuk menikahi bekas istri anak angkatnya. Ini bantahan tadi kan, sebab zaman dulu anak menantu angkat sama dengan menantu kandung. Ayat ni membantah. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya Nabi SAW menikah dengan bekas isteri anak angkatnya itu, dia menikah bukan dengan orang lain pun. Dia menikah dengan siapa? Siapa nama bekas isteri anak angkatnya ni? Zainab apa? Zainab binti Jahshin. Zainab binti Jahshin. Nabi SAW punya isteri lebih daripada 4 orang, betul? Berapa orang isteri Nabi? 11. Isteri Nabi SAW 11. Ketika Nabi SAW menikah dengan mana-mana isteri Nabi, tak pernah satu pun kisahnya disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Tak ada. Kecuali satu. Ni ketika Nabi menikah dengan Zainab binti Jahshin. Lalu siapa sebenarnya Zainab binti Jahshin? Zainab binti Jahshin sebenarnya tahu siapa dia? Sepupu Nabi SAW. Dia kan Jahshin binti Jahshin. Okey, sepupu dari mana? Sepupu dari ibu. Nabi siapa namanya? Nabi bin Abdullah bin Abdul Muttalib, betul? Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, betul? Zainab ni binti Jahshin kan? Zainab binti Jahshin. Tapi Zainab ni kan punya emak, punya ibu. Ibunya ni Umaymah binti Abdul Muttalib. Boleh faham? Yang faham angguk, yang tak faham pun angguk. Yang bingung pun angguk juga. Harap-harap faham juga. Saya ulang balik. Kalau bab nasab ni kadang-kadang memang pening juga kita kan. Nak kaji nasab ni kadang-kadang otak kena jalan sikit. Ngantuk-ngantuk tak boleh. Tapi Alhamdulillah pagi ni tak ada yang ngantuk. Jemaah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kakeknya siapa? Abdul Muttalib. Zainab daripada ibu ni bukan daripada bapa ya. Daripada ibu, nama ibunya Umaymah. Umaymah binti Abdul Muttalib. Boleh faham? Jadi Umaymah ni siapa Nabi? Tante, bibi. Bibi Nabi. Bibi kandung ni. Adik-beradik kandung dengan bapaknya Abdullah. Jadi makcik lah kalau makciknya siapa? Nabi SAW. Bermakna Zainab ni sepupu Nabi. Akhirnya Nabi menikah dengan sepupu. Dua di sini. Bekas isteri anak angkat yang dulunya menjadi aib dimansuhkan. Ternyata yang kedua dengan sepupu. Sepupu mahram? Tak. Sepupu bukan mahram. Sepupu bukan mahram. Ini yang perlu diperhatikan oleh kaum muslimin. Hari ini ramai daripada kaum muslimin bab sepupu ni main-main libas saja semua. Kononnya dia dari kecil dah bersama dengan sepupu. Ya memang dari kecil, tapi kalau dah balik
Dia bukan mahram. Kalau masih kecil-kecil, masih 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, main bersama bolehlah. Tapi kalau dah besar, jangan mentang-mentang aku dari dah kecil sama dia, akhirnya main salam-salaman aja dengan sepupu. Tak boleh jemaah. Begitu juga kalau dengan paman, dengan bibi, itu yang kandung. Kalau yang sepupu bapa, sepupu emak, sepupu ibu, itu juga bukan mahram. Boleh faham tak? Sepupu kita bukan mahram. Sepupu ayah kita pun juga bukan mahram. Sepupu ibu kita juga bukan mahram. Contoh, ayah kita punya sepupu. Biasanya kalau orang akan panggil, tetap jugalah panggil Pak Cik, Pak Etek, apa itu kan, nama-nama istilah-istilahnya kan. Pak Angah lah, sepupu daripada bapa kita. Atau ibu kita pun punya sepupu. Sepupunya juga bukan mahram. Apa contohnya? Nabi Muhammad SAW menikahi anaknya Fatimah binti Muhammad SAW dengan Ali. Siapa Ali? Sepupu Nabi. Maknanya Fatimah menikah dengan sepupu bapaknya. Boleh faham kan? Bab ni jangan main-main je mah. Akhirnya wa kana amrullahi maf'ula. Perkara ini terwujud. Jadi selepas habis masa iddahnya Zainab binti Jahshin, Nabi SAW datang kepada Zainab binti Jahshin, lalu meminangnya dan menikahi Zainab binti Jahshin. Ini masalah tabanni, masalah anak angkat, masalah yang serius yang tak boleh dipandang remeh oleh kaum muslimin. Allahu ta'ala a'lam bissawab. Ada pertanyaan? Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, Masya Allah. Saya dah berbulan-bulan bagi kuliah, bagi kajian di sini. Ini first time pertanyaannya sampai saya. Masya Allah. Susah pula pertanyaannya tu. Pertanyaan tadi masalah nasab, bin dan binti. Sorry kalau soalannya, nanti kalau salah keliru, saya ulang balik soalannya. Kalau keliru, tegur ya. Jadi masalah, masalah bin dan binti. Bagaimana qadarullah si ibu dengan si bapa dulunya berzina. Betul tak? Ternyata dalam berzina ni si ibu mengandung. Tapi si ibu bapa ni tetap menikah juga, walau selepas mengandung pun menikah. Jadi kalau anak ni lahir, adakah dia boleh bin dan bintikan kepada bapa dia? Walaupun secara biologis memang itu bapa dia, tetapi dia lahir karena belum nikah. Itu kan? Okey. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, masalah nikah wanita dalam keadaan mengandung. Wanita dalam keadaan mengandung, itu yang perlu kita bincangkan dulu. Wanita menikah dalam keadaan mengandung. Dia dinikahi dalam keadaan mengandung. Di sini ternyata khilaf di antara ulama. Sebahagian ulama mengatakan tak boleh. Sebahagian ulama mengatakan boleh, itu pun bersyarat. Bersyarat kalau yang menikah itu memang bapa biologis itu sendiri. Tapi kalau bapa yang lain yang siap bertanggungjawab, tak boleh. Bapa yang lain yang siap bertanggungjawab atau lelaki lain yang siap bertanggungjawab, itu tak boleh. Itu semua sepakatlah tak boleh. Tapi kalau bapa biologis dia, itu boleh. Itu sebagian ulama. Tapi sebagian ulama lagi mengatakan tak boleh. Tak boleh sampai si perempuan tersebut melahirkan. Dengan dalil apa? Dalam surah At-Talaq, wallai ya'isna minal mahidhi min nisaikum wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadhna hamlahun. Dalilnya, wanita yang hamil habis masa iddahnya sampai dia sampai dia bersalin, sampai dia melahirkan.
Bermakna ketika orang dalam keadaan mengandung tak boleh dinikahi. Ini dalilnya. Yang dengan alasan yang kedua, ini namanya saddal lidzari'ah, menutup pintu kerosakan. Kalau seandainya dibolehkan, apa yang terjadi? Maka ini menjadi senjata bagi pemuda dan pemudi untuk berzina dulu supaya diizinkan, direstui oleh ibu bapaknya. Boleh faham tak? Pemuda-pemudi ini dah sama suka. Tapi ibunya ni, ibu atau dari pihak perempuan atau pihak lelaki, biasanya dari pihak perempuan tu, yang tak suka dengan calon menantunya ni, akhirnya mereka berzina. Dah mengandung, macam mana lagi daripada untuk menutup malu, dinikahi saja. Gitu. Jadi kalau seandainya dibolehkan, maka membuka peluang pemuda dan pemudi untuk banyak berzina ketika tidak direstui oleh calon bapa atau mak mertua dia. Boleh faham? Oleh sebab itu para ulama sebahagian mengatakan haram, walaupun dengan bapa biologis itu sendiri. Dan ini sebenarnya khilafiyah, cuma saya lebih condong kepada pendapat yang mengatakan haram. Kerana apa? Kerana ini membuka peluang bagi pemuda dan pemudi untuk berzina kalau dibolehkan. Andaikan kalau kalau si perempuan ni menutup malu, tahu malu, kenapa buat? Bapa mertua, mak mertua ni kadang-kadang ni bengang pun ada juga saya tengok. Kalau anaknya tak dijemput oleh lelaki lain, engkau ni malam Ahad, malam Minggu, tak ada pacar engkau datang, risau dia. Dia seakan-akan anaknya tak laku. Tapi kalau ketika anaknya dibawa raun sana, raun sini, raun sana, raun sini, wah bangga pula, tengok anakku laku. Tambah lagi kalau sempat ganti-ganti pasangan, tengok semua lelaki menyukai anakku, kata. Nanti kalau anaknya mengandung, dia pula yang menangis. Ini mak bapak stupid bin bahlul namanya. Siap tanggung resiko lah. Apa yang kita buat siap tanggung resiko. Tak boleh. Ini yang pertama. Okey. Andaikan tadi. Jadi kalau ikut pendapat yang pertama, nikahnya sudah tak sah. Okey. Jadi kalau seandainya dia juga tetap menikah, kalau pendapat yang pertama tak sah. Tapi kalau pendapat yang kedua tadi yang mengatakan boleh saja dengan bapa biologis, itu pun bersyarat. Kalau seandainya anak tu belum ditiupkan roh, belum 4 bulan, maka masih boleh dibin dan bintikan. Kalau lebih daripada 4 bulan, tetap juga tak boleh dibin dan bintikan kepada ayah tersebut, walaupun tu ayah biologis sendiri. Jadi sebab ni bab khilafiyah, saya terangkanlah. Jemaah mau ikut yang mana silahkan, tapi yang ingat di hari kiamat kita tanggung masing-masing. Allahu a'lam. Habis. Kalau kata yang tak boleh, memang diserahkan kepada dibin dan bintikan kepada emak dia. Jadi ada yang mengatakan emak dia, ada yang mengatakan disebut dengan nama Abdullah. Jadi ada dua pandangan ulama yang mengatakan bapaknya disebut dengan hamba Allah, Abdullah saja. Tak ditetapkan, tak ditakyinkan siapa namanya sebenarnya, bapak dia. Ada juga yang mengatakan harus dibin atau bintikan kepada emak dia. Kerana asalnya dia tak punya bapak. Boleh faham? Habis. Apakah nikah balik gitu? Apakah nikah balik? Okey, Masya Allah. Kalau kita ambil pendapat yang pertama tadi mengatakan haram menikahi wanita yang tengah hamil, adakah selepas ibu tu bersalin melahirkan, adakah si bapa dan ibu ni menikah balik? Ya, tapi masalahnya sebelum menikah balik tu apa ceritanya ni? Selama berapa bulan dia hidup bersama dalam satu bumbung? Sudah berapa lama, sudah berapa banyak dia berzina? Itu jadi masalah dia. Sudah banyak berbuat zina, lepas tu menikah lagi. Ini dosa ni. Jadi dosanya memang komplikasi sangat. Kanan salah, kiri salah.
Jadi oleh sebab itu jemaah, banyak-banyaklah mohon pada Allah. Semoga Allah lindungi anak-anak kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hmm. Hmm. Oh, Masya Allah. Ini kayak minat tambah lagi nampak. Ah, pertanyaannya, jika seorang lelaki ingin menikahi seorang perempuan dan perempuan ini anak pertama, adakah wajib bagi si lelaki itu menanya, adakah ini betul anak yang sah atau anak tak sah taraf? Kata menurut orang Malaysia namanya anak tak sah taraf, anak di luar zina. Sebab biasanya anak perempuan yang pertama ini rentan. Bisa jadi ini anak yang sah atau anak di luar nikah, kan itu. Adakah perlu bertanya? Jawabannya tak. Tak perlu bertanya. Seperti jemaah kalau pergi ke kedai apa namanya, ke kedai, satu kedai yang di situ dah tertulis cop dari MUI halal, tawakkal 'ala Allah. Tak perlu tanya, ini ayam ni sembelih kerana Allah atau enggak? Itu macam mana? Pergi pula ke dapur. Mau beli cuma 10,000 tapi sibuk pula habis masa 1 jam. Mau cek sampai ke hujung. Tak perlu. Kalau sudah dikatakan MUI halal, tawakkal 'ala Allah. Kalau mereka berdusta, mereka yang menanggung dosa. Tak perlu ditanya. Contoh, ada orang belanja kita. Orang apa? Traktir. Traktir kita. Ketika orang traktir, jom kita sarapan, makan lontong. Makan lontong. Uang kau ni halal tak? Di mana kau dapat? Cuba aku audit uang kau semuanya. Tak perlu. Tak perlu diaudit. Dia sudah belanja. Kecuali kita tahu dia ini bandar togel. Kecuali kita tahu dia ini bandar narkoba. Duitnya pendapatannya 100% daripada narkoba. Baru kita tak boleh. Tapi kalau dia ni mungkin punya kelentang-kelentong atau kelentang-kelentong. Mungkin waktu dia kerja, ada uang haram masuk dalam uang dia. Dia traktir kita. Kita tak perlu enggak perlu siasat kali. Ini uang kau dari mana dapatnya? Tunggu sini. Statement bank kau aku tengok. Dari mana kau dapat duit? Enggak perlu. Kalau macam tu tak payah makanlah cuma. Begitu juga kalau kita seandainya ingin menikahi seorang wanita dan wanita tu anak pertama, tawakkal 'ala Allah. Kalau kita lihat ahli keluarganya baik-baik, mudah-mudahan insya-Allah. Lagipun seorang anak tidak menanggung dosa bapaknya. Tidak menanggung dosa ibunya. Tidak akan menanggung dosa. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Seorang tidak menanggung dosa orang lain. Seorang menanggung dosa masing-masing. Seorang anak tidak menanggung dosa bapaknya, begitu juga sebaliknya. Sehingga dalam surah Luqman, 2 ayat terakhir Allah katakan apa? Ya ayuha waqshau yawman la yajzi walidun aw waladihi wala mauludun huwa jazin aw walidi syai'a. Hai manusia, takutlah pada Allah dan takutlah akan suatu hari di mana seorang ayah tidak boleh menolong anaknya, begitu juga sebaliknya anak tak boleh menolong ayahnya sedikit pun. Nafsi. Jadi kalau seandainya anak hasil zina, itu bukan kesalahan anak tapi kesalahan ibu bapa, itu dosanya di hadapan Allah SWT. Kalaupun seandainya itu toh memang anak zina dan dia dah bertaubat kepada Allah, tak ada masalah. Bukankah dulu pernah ada salah seorang datang kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, aku sudah berzina. Nabi berpaling. Mungkin kau hanya melihat-lihatnya. Enggak ya Rasulullah, aku sudah pegang-pegang. Mungkin kau pegang mukanya saja. Nabi mulai berpaling, tak mau tengok mukanya. Maksudnya apa? Pergilah kau. Sebab kalau kau dah adukan kita aku dan dah ditetapkan hukum, ditegakkan hukum had, maka engkau kena direjam, tak ada cerita lagi. Tak ada minta diskaun. Tapi selagi perbuatan engkau dirahasiakan,
Taubat pada Allah, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa engkau. Itulah maksudnya. Boleh faham? Allahu a'lam. Cukuplah ya. Ada lagi? Okey, ini masalah bagaimana dengan... Ya, ini kalau kita menikah dengan anak pertama. Okey, satu. Atau kita sebagai yang menikahi. Yang menikahkan lah. Wali maksudnya kan? Wali, yalah. Ya. Ya, menikah itu maksudnya menikahkan. Ya. Boleh sama. Jadi boleh saja kita menikahkan anak yang pertama ni. Mana tahu anak ni hasil zina. Macam mana seorang lelaki dia ketika menikahi perempuan dia tahu, pasti akan tahu perempuan wanita yang dinikahi ini mengandung atau tak mengandung, pasti akan tahu. Pasti akan tahu. Biasanya perempuan kalau tak mengandung, dia akan datang bulan. Kalau tak datang bulan, datang matahari. Ya kan? Tapi kalau seandainya dia tak mengandung lagi, dia tak datang bulan, bermakna dia hamil. Hamil kan bisa dikira jemaah. Biasanya orang 9 bulan, 10 bulan. Ini baru nikah seminggu, ternyata hamil sudah 4 bulan. Kan impossible, kan? Sudah bisa diketahui, insya-Allah. Allah alam. Bertukar bahasa ni kadang-kadang susah juga sikit. Saya pun lidah saya pun dah tersepit-sepit lidah saya. Okey, itu sajalah jemaah. Nanti kalau teruskan boleh sampai pukul 10 nanti. Ini bukan daurah ni. Ini kajian subuh je. Okey, itu sajalah. Kalau ada betulnya datang dari Allah, silap salah berpunca daripada kebodohan dan kejalanan saya sendiri. Mudah banyak kali saya kajian ni, first time ada pertanyaan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.